Pini labangso video lo nali tumhanang kethan ponji labang ke Samagra Shiksha Karbi Anglong diphu ahin pen kapik langpon AWARSAI AWARSAI APHUTHAK sinali tumphan labangso video lo nang than pachini pon ikpo lapen kardak mate details mangi kai ke son nali tum labangso video lo si thekpon long ikpo lapen lason thak thak nali tum VORENG abirta lapen kapre a job lapen scheme lapen kopi pini documents amukha update jong nali tum karjulong verji afan pulotangte labangso YouTube channel nalitum subscribe igon latest update nalitum kilong wer japan belarjan thegloi hodak stami nalitum berpon igdet non tangde non pathiek pen Samagra Shiksha Karbi Anglong assam hin pin kapik langpon AWARSAI AWARSAI APHUTHAK klardak pen chithan ponona lapen lang ponona tangde non labangso AWARSAI APHUTHAK dak chithan ponona labangso AWARSAI kapik langpon labang ke Assam Server Siksha Abhiyan mate office of the district mission coordinator SSA Karbi Anglong hin pensi paklang pon iglo lapen labangso advertisement publish pon labang ke 21/02/2024 labangso ni si publish pon iglo mate paklang pon iglo engagement under Samagra Shiksha Karbi Anglong lapen the authority of Karbi Anglong autonomous council mate KASC Samagra Shiksha Karbi Anglong invites application for work in interview for eligible candidates who are permanent resident of the administrative jurisdiction of KASC for the following position engaging individual in the various posts of mentioned below. The engagement will be purely contractual for 11 months period. Let's say ladak lason la Karbi Anglong autonomous council hin besta me Samagra Shiksha ahin pen dak VORENG AWARSAI bang paklang pon iglo labangso VORENG AWARSAI labang ke nali tunjang si ning dok pelote direct interview pidam nang po lapen labangso VORENG AWARSAI labang ke contractual basis lo lapen dak apor ke pipon labang ke 11 month period ansi dak apor bang pipon ikchor lo ke than engzi labang ke Kastruba Gandhi Vidyalaya Balika Vidyalaya type 2 lapen type 3 performance tamedak pipon iglo lapen non apos vacancies lapen kuna da dim si thaneng zima labangso dim ta da mention ponlo labangso details nili non nali tum nang than pachini pon ikpo lapen labangso details lang le apna apna nali tum labangso YouTube channel subscribe kelang pote pada dipin pen nali tum subscribe ikon tang tedak number 1 ong lang pono nang assistant teacher full time at KG BV mate Kastuba Gandhi Balika Vidyalaya Nili Balong dagbangke apus labangke isido lapen maximum qualification kinangzi labangke master degree unang po education mate pol science anas tame lapen rong mongwe long stame isido rong mongwe blog long stame education apan lapen lason takti dag reserve for female candidate the English afan bangai hini pipon lo lapen kapre kacar li nai ason labang ke experience donang po teaching anat UP mate it's SSS level an kithan experience donang po arta labang ke 18.45 arta abang pu mate abang pinang po lapen dak puthot dotla number 2 along labang ke assistant teachers full time at KGBV labang ke lumbajong semi langso lapen langso mipi blog along lo lapen English subject afan stame isi posto education afan stame isi do lapen qualification labang ke master degree unang po English education lapen economics history geography Hindi science lapen royal subject ai hoi lapen BH stame da complete nang po lapen puthot dak reserve for female candidate fan stame dak pipon lo Hindi lapen science lapen history upon reserve dak bang dia ekta labang ke only for female candidate fanchat la si kachar liang deng lapen kapre sonsta me dak kitok pon bang do ikolang la si penan dak apus vacancies to lambajong semi langso lapen langso me pe blog lo English subject for isi lapen education for isi economic for isi Hindi for isi lapen science for da isi lapen history geography for da isi pon lo lapen romong we blog nilib lapen romong we blog long bang stame political science of isi education of isi economics of isi lapen English of stame dak hini pipon iglo kasi reserve for female candidate labang ke female candidate tumanan sod mela tumbang ke labang so AWARSAI AWARSAI labang ke jogdon iglong lela lapen puthot dak dutulang la dak bangke residential special training center mate RSTC dim afan banglo la bangke
lapen apus labang ke education volunteer funds tame dak pipon iglo kadu kawe pendak hini apus to lapen chuki gola nilip lapen raja pothar hauraghad blog afana vacancy apus bangke lapen putho dak dutlang reserve for one reserve for female lapen one reserve for male candidate male candidates tame la dak bangke jogdun long igji lapen female candidate tomhat tame jogdun long ikpo qualification kenai graduation from azad university lapen institution pens tame lapen asap sodak teaching experience tame duig nangpo lapen thek nangpo age limit la bangki 18 ben 45 an lai hui awarding what 7 jogdun example tenang litum prabjin ben jogdun igon lapen salary will be payable as per norms of Samagra Shiksha Assam Samagra Shiksha Assam hin pen ka anma salary ki pila sorting si nang litum stame salary bang long ponik po ka apply ji afa nang litum plain paper mate white paper long stame nang litum tok jernang po nili labangso wareng warsai afan sedak ke jogdon exi pura lapen labangso alogot nang litum name of post copy of post song se apply din sima lapen nang litum amen name of applicant lapen permanent address of communication lapen contact telephone mobile number hai type pinang po lapen age limit nang litum chitok dunang po age the arta lapen education qualification ke char lengding kon siduma lapen working experience at the attested copy of photos passport size photographs tami pinang po lapen attested copies of certificate testimonials lapen relating of educational qualification lapen experience certificate hai long tanalai tum print out experience self attested and po lapen kasubmit nahi labang ke district mission coordinator Samagra Shiksha Karbi Anglong labangso address along dam pensinan itum jogdam ignang po mate submit ignang po lapen the candidate will have to appear in the verification of work-in interview on the date of 29 February 2024 at 11 a.m. honors with the original testimonial. No separate call letter will be issued and no TADA will be provided to attending the verification cum interview. Let's say labangso work-in interview and ponzi labang ke 29 labangso chiklo 29 February 2024 si and pon ikpo lapen apor labang ke 11 am malam si and pon ikpo lapen hol labangso interview na nitum kipiya hod bangke original documents anta na nitum pi iglap nangpo. Let's say kumat abang fi tumsi labangso awareng warsai ki claim dunsi ning ke hangman na litum prabjin pen na litum jogdun igon lapen apply dun igon lapen labangso details na litum labangso advertisement alu jong senang example de telegram channel long hombre igon dastame na litum long pon ikpo lasipi nile thota nile na litum hala short information na wan pi mangla answer lapen pinaputhat ka prega birta nili nali tumhana 1p2 ikpo dum tang tinon dumi thak me ka duka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara to advance tame nilhin pen kardom to change your